Déobhar me sa cháirte, agus mé áchar an t-eagrán so neagar. Thugus féinhearra ná dúirt feic is mé á dhéanamh sa, aber fin méid athá dhéanamh. So deir mé níos libh cad athá dhéanamh gom. Ham se tógaint Tigh dom féinnig. Bhí sa díreag sort cuma tigín íon a chuir ar a dig seo. Smar sin há sé anna bheog agus han chuid is móda féin dalamh ná rire ach íon is iirecht crut des a chuir ar a gcuid athá os ciún talamh ar éon chuma. Ach sinna méid bheith á dhéanamh gom san nGael sa, buin ag súpas. Ó agus rud eile, beag cara ag imirt im cheantar le man sa, féileán mac síne, ha Ceol YouTube ag a sin, agus bíonn sé streamáil bíonn sé streamáil méid a bhíonn sé gimirt an solinn ar Hig nGael gan dat. Agus an nuas ar sin ríis ha daile nar downtansa agus sin tenamhair na Hego níl Ceol YouTube aige ná rud mar sin go fóil ach dheineann tógaim. Mas má leat gháil chum agus féachaint me chuid se a fáilte rót. An bhíod fásan na coordinates a spáintam mas. Se. Bhfuilm. Seatlach eile. Could chattiad. So, okay. Stoch go bhfuil sé cúngrach go bhóthain. Nead a cabhainn tú hain ach nílim roiád ón Spáin I dólam. Okay. Don seacht. So, náid Ja, ní rás chun tuairt féin na hibhreacha san rá ósáide. Bheith sé róiachar arm. Aber cadíad. Cad é focail negative? No, well, dúilteach ach sa chásá leis na hibhreacha. Nílim cinnte fé náid. Minus cháchiad nócha seacht. Cháchiad Lúide. Lúide? Se lúide agus móide. Se. Agus antaríad son leis an gáiribh chuma. Ní sé gáiribh ach leis an áiribh, so teacht móide sé bin nílim cinnte fídeag. An do strachil leis an mata seachas ghaeling. Well, sin rud, seo scéal is, nuair bhí sa déanamh de thart-teiste, bhí an tháilim agus bhí sábalta rangan é breise gáil an éigent. Se, lábhain bhí mar déanamh rud éigent, bhí is go seanna péidí scrúbalthe an péród, agus chuir sé ceistem cad é sé móide sé, agus dúirt féin cheathair an rud éigent. Mhain le. Cabhúir is libh sin. Fuair as má hóna rinne, a bhí sé go hangis. Agus mar sin a bhíon na gcónaí nó raibh sort, well, raibh... Ní mar sin na bhí a gcónaí, agus an rudá leis an mata sais nuair a hagann sé chomh fada le fóir mí agus mar sin dá neadam leis na focail ceart. Bím se go bra, but is go formulas agus le héad formulation agus fíorhata fé bíor fá algébra agus le héad. Tá se go bra chuúcha san ach nuair a hagann se chomh fada le mata siimplí, áiribh siimplí fáim seanna jochar é. Mar í anna jochar ach tógann sé tamil ar cuiinnig na hibhreacha agus a bhfuil an neagan gáiling an Minecraft a úsáid go, no? Tá, níl sé perfect agus sort, well, rudí eisteach ann minic ach há sé úsáid a chleis, tas na focail go bhfuil fíorach go lam na nGael uairtha nós bheith sné focail athar birch crown bethe. Bheith se. Tá an focail sanna go mar bhfuil is agat an abítir be.
an na bíte se an na bíte gáilech Cím na rudaí sin Tanglan uaireanta so an cím san an trála ach níl golóir ólas gom néchar. Eilen be cáildáid a fearan gort ua í JK. Cén sort Í. Cad é Is not go díomh sé I fada ODHA. Bé, is cén sort crown lei sin? Ivy is stálim ní bé. Tá cím. Níl cin deach is not grabéis na sprí leis. Í JK luis muin noin pe element P QRS well R sin níl cinnte cad é R. Neidirach na Bhfuil is go Dragon Ball Z. Tá. Tás. Is cuine go bhfuil madam gur féad le áilt Minecraft. Do Dragon Ball Z gus tá se an bheith. Tá se chomach go mé ráid. Agus cad chuinn sé isteach nó cad chuinn sé leis a gluthe? Well tá bíon quest sound agus tá sé go léad bunathe ar a sra. Sé. So yeah, sin é an díl. Agus is féad like Kamehameha agus mar sin agus na technicí ar fhad. Na gnárodí. Ó bhfuil Hego an sonis bhfuil sé géisteach linn nó bhfuil sé féachaint ar stream. Hego féachaint ar stream. Tá, hello. Constanta. Ach, tá ma host. Can hé. Sigantá. Tá ma grúthach. Ó bé. Tá tú díú isteach ar nubair. Tá cinnte. Siad fan nach chum caint. Ok. Well táim sé gobar leis agus a caint aber an talann gom chuige sin. Mágalir. Níl brí agus sin há sé aníachar bheitthe cainte sa gobar. Bím se aber imi heasamh gan é radí á dhéanamh gom. Agus nuair bhí sa taifta na cí eile bhí sé aníachar ar aber bheith díreach na rudaí bhí idir lá gom iad súd a bhíú nó tráchtaí an bhirthe agus mé á dhéanamh bhí sé aníachar. An fósa a díreach a scill sin jausú stocha. Hego chuanta sa? Tá ma dáclúán le bhannacht. Tá ma náid cinnt a bhfuil lava an chumá. Bhfuil tú fé healamh? Níl creid an nachreid. Tá cinál fríochaint seo fiúí mar a deire agus lava tá an híine sam cin fá ach tá sé dó chulród. Tá coordinate down má fáil bhfuil fáilte go ar na coordinates. Tá. Líoniad san. Leite 1700 agus an sin 68. Wow. Híoch é sin níl éon aga léir riimiis na hibhre go múra. Annach róga. Tá i ggéin bhain spawn point mar a deire. Bhí sé díreach mé dhealú be dhealú bhún. Sin agad díire. Bhí fetis ar an go bheice má. Sfíor ná fechan éachtartú ó tháiníisteach sa bhfreastalaí. Hego tá sa beor YouTube fé láthid dalta scéil mar bhsco. Cibh dúras tá. Cethir stólam. Ó, bé. Hello chat, Constán sibh. Shani, don't go belaying it, sin the streets chat off of leis go tapa. Haid nos Hego, lowave in dust. Caithid sa machta is go ceann cúpla nóma ach bed tharnáis. Tág ma, slán tamil.
Os derm bal an bógáilt. Hego, bhfuil behí got. Níl. Ní an tádan ná ríre. Mar ní roma gimmert a chlofa seo. Tá mé his tíocht an seo. Tuigim. Well, tanto tréis rihún sin rud bháin ha díanta got. I lú an áit seo meach leat bre. Bhí mar cuarma. Ha tógint tí nó agus ha thógint fé halmhnis. Well, ha an Tigh héin nuas dalamh ach nuas dalamh ach ha sort cuidéile do fé halmh agus ha san á dhéanamh gom fé láthir. Agus cin chumór sa bheith se. Well, chuid seo ní bheith sé ó bhór. An tuigín héin ha sé anmhiúg. Ní lena stocha an tuigín héin stocha tríomhlach ar lehead agus an san neidir 7 mloch ar irde ar arde. Ní sé ó bhór é chuma. Tuigim. Tá mis tógáil teachín beag be láthir. No, is dóchan níos lú ná ceann tása ach is deasam rud a teach beag a bhead mar féidir a bheith sláán an. Tá cheansa beag leis, níl me cheann mór. Ní sé mór in écha. Ní sédam ní frostam is dócha bhil se I bhád níos mú ná me cheansa. Cé chu beaggus a cheansa mar sin? Tá leaba an. Ok. Bhualas leis muil chathach an láthanna I Minecraft agus spáin sé hig mar dom agus dí bhain ach labba cófra agus fornéis. A bhfuiln nGael leta. Sin bheith cheanta chomá. Ach, cé deile tá bhaid? Ná ríidir cé tá bhaid. Tá má sásan seo má leaba. Doras. Agus a cófra. Sníl na Agus rudí an ha crafting table. Agus an furnace chomá. Ok. Tá man nach mar tríochnaí leis an teach seo is. Bhfuil, begar té spáintom. Pictúr a cheol ar liad. Feice mat. Ok. Architecture, Dermot Bannon tánam. Cadé? Dermot Bannon? Dermot Bannon. Fear a hógans na tifa. Ok. Architect. Ní mór an ólas gomil déobh na naltaúis na péire doctor. Is Irish celeb sé crédim tú ach neidir is cuman am fés na Irish celebs. Jesus, Mary and Joseph. Cáta bheithar an ólas buine rud a seo. Ok, aber tás gom Jedward agus sin éad táchtaí. Na leid sin trostain le a héalaíod. Oh, really? Neidir. Ach, haid granúr. Tá well, is daine iad a réin chuma. Is daine iad a réin chuma. Snu go é. Mar tá teach am an is agus tá má sásta leis cé gur cinál Lego brica tá foiineal go an nach tácht rud a sin. sé stáchtach rud é gan dat. Aber neidir bhaid fanneol go gomsa néchar. Ha Paul im falla. I mala agus sinné an inneog ha gom. Ach, níl fír an neog gom. Fólín. Ach beag, is se rá leit, beag fanneog gomsa. Seo picture chun teach, agus mé sé téá gan teach. Ok, fiochan déir, agus cuiid sa bhí seán é. Beag an saoil mór tuairt brethbhréis.
Wow. na ceathrar sin atá sa teas. Há sé go deas agus is dólam go bhfuil sé níos mó na cheansa a cattárá go sé. Nó déidirm ha cheansa an bheog ach bháin go bhfuil So sé tatúrán go bhfuil búán. Sehéite an búgat. Sin éim se. Le an réic táma is cosúil goma in Florida fi láis mar tá lava an, tá isce an, tá airachtaí an, tá chuidir rud an, so is dócha go bhfuil se éidirnach, you know? Se. Neidir ní dólam go bhfuil tú I bhard géan bhim, mar há an Asú an ghfuil? an chuil thucha antáim stocha agus há san well há sé congrachlum nó há ceann éigen congrachtum. Seis. So sé tatúrán goma I mhuiil. Cad cheapan tú há aber míntin, cad bhlam se dhéanamh leat? Ní mé gur Smaoin tú thuirtum be. Ok. Deanna má chuid grú nó nachfuil man ná má chuid grú dhéanna, bhfuil is sad. Se ach se ní bhé mé chuirsteachart deirm leach Antas sa sláán sa bháilt an son. Gotí go ngóma gotí an gotí flúis agus an sin well tá mar. Deanna má spawn point. Tá go bhfuil. Am chun me lebig a bhfuil ganis dí Tigh agus an son dionn mé iirecht an cóphra bhoga ach beag san níos deachra stocha mar gheol well mar gheol an stiff hán mar cha méid sin a bhoga leis. Tán? Ní le ach gná stuff ach bhalí san nach chuid glór blochanna sna héann agus cha méid go léir a bhoga ó chóphra bháin dí cóphra nó digan tú. So beag son spríúil tainmhach gan dát. Spríúil? Bainne tú go leor shit bainne tú go leor siltas. Sné buintead súpas gan dát. Tá go leor am a caite gom dísa. Oh god. Mar fuathú. No ham se buint tainmhas. Ham se buint súpas nó staidirm. Sé Heidsamach Caitha urgentí an seo gan tutin gras mar a deará. No bím se tógann sosanna chuna féar chateáil. Sé an háachtaachtum mar chud den routine táscat. A rím go moch maidin chun son téim amach agus chateáil a féar. Go lá bra nua agus éam se caic san nua agus rifraf chéanna agus mé scéaltaigh fua, ní is am na léidir chéile sin. Se bhfuil sin chuidhá. Chuid nacha. Ceap an focail le hí copper. Copper. Ní dólam go bhfuil inach go leis ach neidir sean scuil. Tá sam bronze sin críomha. Se ceann spéisiúil an son ach se copper is dólam. No, not another skeleton. It's full of the skeletons. Father, just... Had anna jakur gohaide dús ach má hain tú skia cauríonn sé go mór. An gáir. Agus ní testáach éon fiú sa báin díran. Ach má hain tú sin bíon sé níos fosa. Okay. Oops. Mé tú a fáilháis mar sin tá mar fad? Well, look, tá teid le chuile wada
an tráid agus well bhíon an búad ach chomáile sin cáilinn tú ceannach ar chuid agus just look cháil mar chuid agus fecinn tú. Tuigim. Céhuaín Conor McGregor. Sinné Irish celeb ar ólas gom. Wow. Bert níos. Tá Bert. Siúr ní Bert sé Jedward seachas den bháin. Den bháin sa. Ó bheith. Ní aici man difriocht atrúb, so Is fiorrit. Ba an gaban trí mar dera. Deach go idir gealú atara mar sin sonníad agus ní lenach éana bháin. Idir há cumandas ar a dignis stólam. Well, sé rud bhí geiste go mar dús leis dig seo ná sort tigíán a bheit hán. Aber os mission spidóg bhím sort tig bheit gom rúnlaíon son. Tigh. So snéá gom níos tigíán beag agus seansciníon mé cín eile ó sé bheith cóbeag ach cíimiid. Ha scrisa an seanna cheann níos. Caithid bí nó fáil bháis comá leatsa. Mahu. Crumagat. Dine mí íhil. Deanna tú híal bheith cosú liomsa. Sné gan dat. An tú mar inspiráid dom. Sin na go dtíireach. Agus níle sig daine gur ba sin a chuí an ggóma bhaim le daine le chumá. Dus déann siad nach bud a fír ach tása. Tá gan dat. Sné mar bhíon leis na héine. Bhíon na héine árásam. Gur tosa an inspiráid is mú. Mar dealarmsa. Ma an Hego bás cahamod ilog básáil. Sé. Tá me sé chun písin is blorin na dhéanna ríist ach gan táda i mo chuideachta Sé. nó gan táda mo chomploch agus nuair a dheofas mo bás ná bích Íon actís ná imlíart mar dúirt man is go bhfuil ma an básáil ag am cíns. Ok. Créitim tú ach multhad leat nó multhad duit gan é sin dhéanamh agus mianach bheog hasnú féad céin agus é bheitslán sa bháilte leanúnt teorcha óise agus be sé na subversions. Ní óise sin é sort HSC na Americánach. Bhíonn siad legan amach na rialcha dus na cóileachtaí chun is gur seartóibh na fostathe chmead lábháilte stocha. Ceol man a caint is? Óise. Well, ceap mis go rud a caint ar na Samaritans. No, ní rás néchar. Ná mar tú héin, fáin sa máile. Dean de chud dean de dhíchiil fánach sa máile agus be tú sláán sábáilte, ná dean táda. A bine de na Samaritans? Well, ní sam, ceanal Frihíonháil ceochainne tú. Frihíonháilhá. Cad é? Frihíonháil. Ó, tuigim sé. Bíonn siad a dailá leis meabhláinte. Ach ní dólam go bé mulla smóthacha na fnacht stig. Ní dólam go bine a tlí chun Fáin is just tá. chun amachtas na hís le brí. Nachta stig ná bhíad leirt le héine.
Caine chéan sa teach. Ná tean tada. Se, cúir le bheith, gan dat. Is dói go nimó mis is mar tá man níos mú rud í dhéanana. Aga ma, duine annach ridúil, annach an óach ar fadta. Tá, well, be deas básáil a ríist is a ríist. Fi seo, bhain man soltas. Ach, sure, feice ma ar balthú, rin chuma. Tá go slán, Right, slán. slán tá mó. Ok, se, siarad a dhéan minis, tá an tig nó dianta gom stocha, smal mé ha sé nós tig íon, ach se tig na sbidioga gan dat. Ha meisiín an ticín ó sa gobar, a sé gobar leis an son, agus bhhailm níos bord asolíochta a chruthú, stólam go binne tanam háir. No béanach a. Ó tuigim, cahad dul di an bord cerdíocht ar dús. Cáil sé, tá sin sá. Se, an bord asolíochta. Stólam go bhfuil na codanna a gomanis, sgur féadlam I dhéanamh, mar há lethar agam tí sa bhain lethir, há papéir agam, há obsidian agam agus há diamantí agam. Mar sin bíad nán rud éigean a chruthú. Se, agus seo é sach. Bhhailm é seo dhéanamh rim dulgdí nether, mar há sé sort dain séireach, agus bhhailm stocha trealamh níos fearr bheith agam raim ann, raid ann stocha. Nadar mé géin le techt am cheanta. Ok, nadar cá gairid é seo. Stocha im hig féin fé láthir, ach bhhailm stocha áit biblí a cháilt chun é seo chuid ann. Se, nadar cíchad bhfuil éon rud go maith le fáilt fé láthir. Het wil éfechtúlach a héin, éfechtúlach a héin, éfechtúlach a héin. Ní mar an. Caithid na leabhar eile a gháilt agus na shelfan na leabhar a dhéanamh. Ach, nó steirm ní léon bheith híg gom, mar sin stacar sort a rud san dhéanamh gart. Cíimíd fé sin, cíimíd. Se, stólam níos rim dheire an agráin seo, bhhailm crut a chur ar bheisií na ticín an so. Bhain go mbeadh sé níos cosúla le me hig. Bhain go mbeadh sort na hábhar chéanna únta. Ach beag an crut héin nó an díanamh mar ghéanna stocha. Ní chuir mé 6 eile. Ach se, be sé glas. Ok, Sciol nó ham tréis tuairt féinneara go nón an leabhar an taimid. Agus má dheinimíreach é seo dhéanamh dheineann. Stocha go nófar rud ar fad. Mar sin ní dhéanam é sin. Ach Dionhud machnamh, dionhud me bhachnamh sort jarra nó a chuir éis as a gloch stocha chun nádófré. Ach se, le mé a dionmh san sa chiad agrán eile stocha, ní dólam gur fiú é sin a hasnúis.